re etse tjena re nne re tla ka yona hantle fela ka nako ya hao ntate mohlomong le o fihlelletse tsona jwale tjena hobane ke dumela ona le tatello ya ditaba tsena ka ha o no le moemedi wa Lesotho Afrika Borwa na ho no na le dipalo kapa hona le dipalo tso ka rona le tsona tso ka reng ke Basotho ba bakana ba laka ba tshwarwa ba iswa toronkong ke Basotho ba bakana ba ileng ba ya dipetlele kapa ba lelekiweng dipetlele na palo e jwalo ke palo ka bana le yona ntate Mashotho ke a gola ntate tlhophiso e teng ke a gola e ne le ya ho tla bontsha fela hore na se khatla sa tshwaro senyolile jwalo ka ha se bolelwa jwale le yona ena dipetlele re tla re kena ho yona ke a gola ha ke kena ho yona ke bontshe hore haeba ho tloa ka selemo sa 2022 ho isa 2025 tshwaro ya batho ba poswang Afrika Borwa ha dinaheng tsa bo bona e nyoletse ho 40 600 le 800 le mashome a metso le e nyoletse ho 46,898 e le hore haeba mane ha re tloa ho pakeng tsa 2023 le 2024 palo ene ne le 39,672 palo ene palo ena ntate ke bontsha hore tlale ya tetela e bontsha batho ba poswang ba sena ditokomane Afrika Borwa ke 40 a metso e tsheletseng le 800 le 90 a metso e 8 palo ena e nyolohile ka dinoko tse 18 ho tloa ka selemo sa 2023 mo e neng e le 30,9 672 e le go palo ena e hodimo palo ena e hodimo e fitile ya nyoloha ka dinoko tse 18 kaofela palo ena e nyoloha ke nna la Mashotho palo ena e nyoloha go hobane Afrika Borwa ho tloa ka dikete tseo tse ka selemo sa dikete tse 2022 ile a etsa matsholo a o ileng ya bitsa ka mabitso letsholo la pelenyana le ile la bitswa Operation Shanela la Afrika Borwa letsholo lena la Operation Shanela ke letsholo la sepolesa le phahlang bona batho ba Afrika Borwa mohlomong ba sena ditokomane le bao ditokomane tsa bona di jeleng matsatsi ha pelenyana rona letsholo leo e ne le Operation Fiela ya ba hana tjena ntse tswela pele e bitswa Operation Shanela jwale letsholo lena la Shanela ke lena leo re le bonang Durban mane ke lena leo re le bonang Western Cape mane ke lona leo le re bonang tse o tshwarwa batho moo jwale letsholo la bobedi ke letsholo le bitswang Operation Knockout Operation Knockout ha moraonyana ila ya kopanela le Home Affairs ine le sepolesa ya ba se kopanela le ba lefapha la tsa lehae le lefapha la tsa bosebetsi ya ba ho bonahala ho phahlwa Basotho kapo batho ba tswang dinaheng tse ding ba sebetsang Afrika Borwa ho so kentswe lefapha la bosebetsi jwale ho phahlwa batho bana ke mafaphano a mararo e le hore batho bano ba sena ditokomane kapo bana le tokomane tse jileng matsatsi ba tshwarwe jwale ba poswe ba lebe ha bo bona sepheo gore ha ba poswa taba ena e tla qobella bahiri hore bahiri ba hire bana ba sele hae ka moo ka Afrika Borwa jwale letsholo le leng le bitswa Operation Siyasebenza lena lena lona ke le shebaneng haholo he le batho bana ba di shopo tse nyane le bana ba lokisang meriri
gore bana ba iphedisang ka ho rekisa kapa ho etsa kgwebo. Jwale le lona ke letsholo lane le leng hore mohlomong re ile ga bona ho so poswa le bomme ba hlang ka hae ka kwano ba ntse ba sebetsana taba tsa ho lokisa meriri ya Afrika Borwa. E le hore ka hara matsholoana a sebetsang ka Afrika Borwa sepheo se seholo ke hobane Afrika Borwa e la bona e ka ekare batho ba hlang dinaheng tse ding ba nka mosebetsi o ba lokelang ho etsa kapa ho fa Afrika Borwa. Na taba tse di fela di tobile Basotho fela ntate kapa e tlile ke ntho ya ka etsang kaofela batho ba hlang dinaheng tse ding tse ka thoko? Tjhe ntate, ha ya toba Basotho fela. Matsholo ana e hlile a sebetsana le batho bohle ba Afrika Borwa ka thoko ho molao ba hla dinaheng tsa bohaelane. Jwale ke etsang hore Basotho bona ba fumane ba le tlokotsing haholo jwalo ka Afrika Borwa hobane ba tlokotsing ha kare. Ke a kgola Ntate Mashoto ha ke qala ke la ka bontsha mane qalong hore Afrika Borwa Lesotho le na le mohaisane a le mong fela Afrika Borwa. Jwale e se ka ekare ke nnete ha le ha o ka sheba dipalo tsa batho ba tshwarwang fela o tla bona hore ba ka hodimo ke Basotho ho tla hlahlama batho ba Zimbabwe. Taba ena e bolela hore batho ba dinaha tse ding hona le dintho tse ba di etsang ho hulela batho ba tsona hae mohlomong ho kgahlwa ke tsona o ka etsa mekgwa ba iphediso dinaheng tseno ebe ha ba ya Afrika Borwa. Jwale qholotso e teng ka ho rona ka mona e bolela hore naha Lesotho e lekana ho be le dintho tseo di etsang hore Mosotho ha anana ya Afrika Borwa a nana bophelo bo thata ba Afrika Borwa a bone mokgwa ba iphediso ha sheba hae mo. Hore ke a utlwa eno ntate re tla kena ho yona le yona. Ke batla ho utlwa hore na Basotho bana ba bona bana ba tshwarwang Afrika Borwa ntate ke fela ba senang ditokomane kapa tumello ya ho dula Afrika Borwa kapa le bohle ba nang le tsona ho ntso tshwarellwa kaofela? A ke bontshe ntate ka nnete ho tshwarwa fela batho ba senang ditokomane le batho bao ditokomane tsa bona di feletsweng ke matsatsi se di sa ba dumelle ho dula ka Afrika Borwa. Kholotso e teng ho ba ntse ba na le ditokomane ke bontshe hore ka mora go be le tumellano ena di kgwedi tse tharo batho ba no tumellano eno e molemo ho batho ba tjhakang hobane ha e bolele hore batho bana ba yang Afrika Borwa ka kgwedi tse tharo tseno ba o sebetsa. Ke ka hona ka hara matsholoana ho kentsweng bana ba lefapha la tsa bosebetsi ha ba fihla ba fumana motho a ntse a sebetsa jwale motho ya jwalo a sebetsa le ha ntsana le matsatsi a so qete nako ya kgwedi tse tharo ba lekana hore ba tshware kapo hona ho otla ka dikahlolo motho e bang o mo hirile jwale ho bontsha hore ha le kana ho hira motho eno bana ha ana polomiti ya ho sebetsa e le hore le bona bana ba ntse bana le matsatsi ntate le ha ba sa tshwarwe empa mokgwa o sebetsa Afrika Borwa hona o bima ka mokgwa o tshabehang ha bana monyetla o sebetsa ntate. Jwale boemong bo ntate na mmuso o na le seo o ntsong o se etsa ntate na hona le se re ka mmuso o ntso se etsa ho fihlelle tsona jwale tjena e le hore o tsebe ona molela Basotho ona Afrika Borwa mo ntate ba se ke be sa le ba lelekiswa tje? Na le Mashoto ka nnete ka lehlakola mmuso ntate nkebe ka hlaka ba le seding hona mmuso e hlile o ntso e etsang hobane jwale ha ke sa le ka hara bosebeletsi bone ke le ka ho bona empa ka nnete e hlile tshwenyo e kgolo e bontshang hore mmuso o lekana ho hata kapa ho tiisa ho feta pele. Ke bontshe hore ka hara yona tumellano e ya dikgwedi tse tharo ya Basotho ba dula Afrika Borwa ka nako eno tjhe ha re ne ntse re le ka hara ofisi tseo ntate re sebetsa ho tsona tebello e kgolo e ne le hore jwalo ka selemong sane sa 2016 tebello e ne le hore ha o kenywa tumellano ena tshebetsong ho tla etswa tshwarelo ya akaretsang hobane jwale Basotho ba bangata mohlala selemo le selemo ho phatlalatswa Afrika Borwa e le ba ka selemo sense e le Basotho ba ka hodimo ho 2,000 ba phatlalatswa madibohong mona ba keke ba tlotse ba kena Afrika Borwa kapo ka puetlwaeleleng ke re passport tsa bona di sentswe but taba eno empa le phatlalatswa fela ya go motho eno ho latela hore o jile kapo o robile melao ya
ya ho kena ka Afrika Borwa ha a sa tla kena Afrika Borwa. Jwale haeba selemo le selemo ke Basotho ba ka hodimo ho 2,000 ba dulang ba phatlalatswa ba se ke ba kena Afrika Borwa. Jwale ho tloa nakong eo tshwarelo e ne etsahala ka nnete ntate ke Basotho ba bangata haholo, ho bolelang hore tabena ke nnete molemo ya dikgwedi tsena tse tharo, empa hona le Basotho be sa tlo ba tswela molemo ho hang. Jwale ke ka hona ke reng taba ena ya dipuisano tsa mmuso wa Lesotho le wa Afrika Borwa e le kana ntate ho nkelwa hlong ho feta dintho tsohle tse re ka ga dinahanang hobane jwale Basotho bohle ba sebetsa teng e le hore Basotho bano ba tseba ho tshwarelwa mohlomong ba ne ba be le bona boiphediso bo fela qholotso e kgolo ka nnete hodima taba ena e ntse le tabane ya hore na gona re etsa eng hore batho ba rona ba se ka tlotse ba bona bophelo fela ka Afrika Borwa. Gena di dinaha tse ka reng Botswana, re na le naha e ka reng Eswatini. Botswana le ntse na le batho ba bangata ba phelang Afrika Borwa, empa e laetsa mawala ohle a ka hulelang Basotho hae hore ba o iphedisa Botswana. Ke ke boikarabello ba mmuso ntate ho hlokomela Basotho bana ba Afrika Borwa. Ka nnete ntate ke bona ga ba hlokofatswe ha ba hlekefetswa ba kengwa toronkong ha ba le jwa ke boikarabello ba mmuso. E jwalo ntate ke boikarabello ba mmuso ho bona hore Basotho ha ba hlekefetswe Afrika Borwa. Ka ho etsa jwang? Ya pele ntate ke bontshe ke etsa mohlala fela ka dinaha tsona tse ke ne ke bua ka Botswana. Botswana ha re ka ra sheba ile ya eketsa mekgwa ya boiphediso Botswana ho batho ba Botswana. Batho ba Botswana ha ba tla ka Afrika Borwa ba bona ka icon ebile ka mona ka Botswana ho betere. Mohlala Botswana ile a phamisa haholo ditaba tsa temo ntate. Ha re ka ra sheba ona tjena ka Botswana o tla bona le temo ya diphoofolo fela. Botswana ena le karolo e kgolo ntate e leng ya lehwatata, empa ha o ka thola sheba o tla bona hore taba ya boiphediso ba temo ya diphoofolo ntate bo phame hona wa esale e sita le bona ba dijalo. Hana tjena o ka thola sheba naha e ka reng Eswatini le yona ke engwe ya dinaha tseo ne dina le batho ba bangata haholo Afrika Borwa. Yona taba eno ya temo e ka ba ya dijalo le diphoofolo tla bona Eswatini e se batla e fokoditse sekgahla sa batho ba yona ba ntseng ba tshwarwa Afrika Borwa. E le hore ha jwale o tla fumana hore e nngwe ya dintho re bontshe hore batho ba rona ke bona ba ka hodimo ba Lesotho ebe re talatelwa ke Zimbabwe mohlomong e tlabetse ba Mozambique. Ha o ka thola wa sheba palo eno e nyollwa ke taba yane ya borafi bo se molaong. Jwale borafi bona bo se molaong ha o ka thola wa sheba o tlo bona hore bo bakwa haholo ke ditaba tsane tsa hore Afrika Borwa ha e qeta ho rafa merafong eno ha ho buseletswe dibaka tseno boemong bo di ka sebediswang ho latela meralo ebe wa nya di mine hore na mine ha o qeta ho rafa o tla etsa jwang ka sebaka seno se kgutlele setjhabeng. Yanda ile hore kholotso e kgolo ntate ke ya hore ha re be le mekgwa ya boiphediso ho Basotho ba ka Afrika Borwa le ba ka hae ka mona hore ba bone ho sena molemo wa ba ya Afrika Borwa ba iphedisa. Ile hore tabane ya keketso ya mosebetsi le bofuma ntate ha ka tsa sebetsa ha o ka wa sebetsana le tsona ke mmuso ntate re ka tseba ho bona Basotho ba fokotseha ka sekgahla se ba yang ka sona ka Afrika Borwa. Ntate jwale taba ke ena ntate kore ke mba fela ke sa tsebe ntate ka pa o ka tsho hore na nakong eo o ntso tshwere ofising mono be go mono ntate na hona le meralo kapa hona le letho le ne se le lentse la dipuisano pakeng tsa mmuso wa Afrika Borwa le mmuso wa Lesotho. Mohlomong re tle re mmuso o teng hona jwale tjena o no tla beilebe o jela phate ntate kapa o di nka o tloa mono ho ya pele fela jwale ha o mpha dipalo tsena ntate dipalo tsena di re ho nna di phahame ha di a theoha na ona le meralo ntate ya dipuisano dipakeng tsa mmuso wa Lesotho le Afrika Borwa. Ke bontshe ntate Mashoto nakong ene ntse ke le teng ntate ka nnete dipuisano di ne di le teng ke bontshe hore ha o tla ba le polomiti ena boiphediso ya Afrika Borwa ya ho sebetsa ena e bitswang Lesotho Exemption Permit. Ke a kgola ke Basotho ba ka bang dikete tse 90 le metso e supileng ba neng ba na le ditokomane tse empa ya ha o so ntjhafatswa ka mora dilemo tse 4 ya be se ba Basotho ba ka tlase ho dikete tse 50. Ho bolela ntebello e nentse le hore mmuso wa rona o ka tseba ho buisana le mmuso wa Afrika Borwa hore Basotho bano ka ha palo eo e se theohile ya Basotho bana ba tshwere dipolomiti tseo
Afrika Borwa e eketse palo eno jwalo ka ha Zimbabwe e na le mofuta ono wa permit ho Zimbabwe le yona e ntse eme hona palonyane ya yona e bileng e itseng nako e polomiti eno e fellang ke nako ba lekana ho tswa ya ba kenya go soka le khotleng hore Afrika Borwa ya ba tebela ba la ba winanyewe eno ba ntse ba le teng Afrika Borwa ka dipolomiti tsona tse tsa mofuta o ho bolelang hana tjena mmuso wa rona e bohlokwa ke hore ba buelle dipolomiti tseno tsa ho sebetsa tsa batho ba senang ditsebo hobane tsa batho ba nang le ditsebo tsona ho latela rona ba hloka ditsebo tsa mofuta ofeng di ntse di fumaneha fela ena batho ba senang ditsebo ka nnete e lekana ho go dumellana ka yona kapa ho khutlelwa mane palonyane ya 97 hore Basotho ba ne ba fumane di-permit tseo ka nnete bana ba una molemo o moholo empa taba eno ntate ke batla go ntho di ritsitse mane mo ne di le gona teng ka nnete o so bona e ka ka dipuisano hana jena e se le bothata kapo ha di sana katleo dipuisano tse teng pakeng sa dinaha ho Basotho. Ke bona momamedi mo a mametseng mona wa mpotsa hore o re botsena ke manyana le tokelo ya go fana ka polomiti ho sebetsa Afrika Borwa. Ke bontshe ntate ho sebetsa ka polomiti ya ho sebetsa ka Afrika Borwa ke mmuso wa Afrika Borwa o fanang ka yona fela o fana ka yona ha hona le seo mmuso wa Lesotho o se kupileng kapo se leng teng se dumellano tafoleng ya dipuisano. E le go taba ene batla dipuisano fela taba ena ntate ntse khutlela tabeng ya dipuisano fela hore na mebuso ya rona e ka dumellana ka eng hore Basotho ba atle ho sebetsa Afrika Borwa e nngwe le ntle le ho sebetsa Afrika Borwa Mosotho ya sa phatlaladitswe ke a kena Afrika Borwa re tle re hopole le ha yana heng nngwe o tlameha ho kena ka Afrika Borwa e le hore le ha ka batla boiphidiso Botswana nke nngwe taba go fela go sa phatlaladitswe ke a kena Afrika Borwa e se tlo mothatafalla ho tsamaya fetelana eng mo ba batla boiphidiso ona teng ke ka bona ke reng dipuisano pakeng tsa mmuso wa Lesotho le Afrika Borwa e lekana e betse kgethehile. Taba ya Basotho ntate ba tshwarang ke taba ya setjhaba kapa ke taba le mafapha mmuso ntate a ikene taba ena ntate ke bontshe hore ke nnete ho latela dikamano tsa Basotho le Afrika Borwa e ba thata hore ma-Afrika Borwa a ka e kena fela taba e kgolo ke ya hore kholotso e teng o fumana hore ba tshwarwa ke mafapha a ikarabellang Afrika Borwa e leng lefapha la sepolesa le lefapha lena la tsa lehae ke nnete lefapha lena la tsa bosebetsi le teng fela ho bona hore batho ba hlang dinaheng tse ding bahiri ha ba ba fe mosebetsi ha ba sena diplomiti tseo tsa ho sebetsa jwale ha morao tjena Afrika Borwa e kentse sesole jwale re tla hopola dibakeng tsena tse ka reng tsa dimmaene tsa Gauteng le Madiboho ba ile ba kenya sesole e ntse le ka hore Afrika Borwa e kenye matsapa ohle ka etsang ho sireletsa Afrika Borwa e tshintshile dibotare mona e kentse lefapha lena la batho ba aparang diphatlo tse tala ho sireletsa hore batho ba Basotho ba ka kena ka Afrika Borwa re tle re hopole lona lefapha leno se bie lena le di camera tsena tse fofang ho ka sheba batho ba kenang mohlomong le dibotareng tse seng tsa molao kapo Madibohong a seng a molao na ntate go ha ba ke re shebe ha o utlwahala ntate mmuso wa Lesotho kapa Lesotho e le naha ena ya rona ntate o kile wa etsetsa Afrika Borwa molemo mo kana ntate wa o sireletsa kapa ho tshabe wa ba Afrika Borwa tlo tshabela Lesotho na Afrika Borwa ntse hopola ditaba tse ka reng tseo ntate na go di batla go na mmuso wa Lesotho o thatafallwa ke eng ho dula fatshe le mmuso wa Afrika Borwa go hela bonnate ha re se ka ba le balang ka penya ka Lesotho a se ka ba itswe ka nnete ntate ke bontshe hore e habedi re shebe ho Afrika Borwa re shebe le ho rona re etsa ho lekaneng mohlala fela mmuso wa rona re tla bona hore ka makala ohle o haha dikamano lefatshe ka bophara le dinaha tsane tse mosekwa empa o tlo fumana hore ka nnete mmuso wa rona ditshenyelo tsohle tseo di etsang ho ha dikamano le dinaha tse ding o no le kana ho senyelwa ho feta dinaha tseno ho ha dikamano le Afrika Borwa e le go ke le ka go tabena Afrika Borwa ho tlameha ho be le ditumellano tseo mmuso wa rona o reng a nkeke kana henyane nka ba mpa ka sebetsana le na Afrika Borwa hobane le Afrika Borwa ndati mashoto taba go fela ke naha e sentse Afrika mona ile hodimo ka ditaba tsa moruo o tlo fumana hore bona ha ba tsotelle ha ka kang hore na re a lapa ka re a khora
ntle ya hore rona re ye ho bona re ba bontshe bohlokwa ba dipuisano tse re di hlokang le bona molemong wa bohaisane e le hore ke rona batho ba tlamehang e le hore batho ba ikarabellang ntate ke bontshe hore e le mmuso o lekana ho ba boemong bona ba Basotho ha ba batla mosebetsi Afrika Borwa ke etsa mohlala ha eba mmuso wa Lesotho Basotho re tlokotsing ho batla mosebetsi Afrika Borwa mmuso wa Lesotho o tlameha o be tlokotsing ho latela Basotho ba ona ka mono e le go utlwisisa bohlokwa ba dipuisano tseno le ditumellano tse ka tsa etswang mohlala fela mmuso wa Afrika Borwa o tla tla ka mona mohlala ka ditaba tsa bometsi ka le ditaba tse ding batho tlo fumana hore e ba e hlokang ka mona e kwala ka pelenyana hampe ho tlameha ho be le moo le rona re le mmuso wa Lesotho re kang re khitlela teng hore bane ba dumele ntho e itseng ko re be ntwe mohlala ha eba o tlo ntjhafatswa taba ena ya metsi mmuso wa Lesotho go khitlele hanyane mono gore ha re ke re fete polomitiane ya mofuta o itseng e le hore taba ena yona e bolela hore le ha ka ba ga ba le mekgwa ya boiphediso yohle Afrika Borwa yona Basotho ba tla dula ba ntse ba ya e nngwe ya dintho ke ya hore ha o kwa kere mmuso wa Lesotho o go tsetele haholo ha dikamano Afrika Borwa go bane le yona mekgwa ena e ithutwang dinaheng tse ding e nepaetse empa taba temo re ka ithuta yona Afrika Borwa mo mefuta ya dipeo tse ntlafaditsweng re ka e thola yona Afrika Borwa ka mo ya ba re a qala hore ka qetelang se re fumana hore le pone fela ha e sa kena ho tla Afrika Borwa e tla ka kwa e le hore taba ya rona naha rona hobane ha e hlahisi ka nnete ntate re se re tshepile fela mosebetsi kwa dipolitiki ka nnete ntate ha ona mo re tla dula re le maotong a Afrika Borwa re batla ho kena ka teng hobane jwale ha ona ntwe e tla be re ja re tshepile dipolitiki tla re hira di re fe mosebetsi ya ke na ba Lesotho ntate le meme boga ditaba ntate ka ba bo thutsela tso tsena ntate ho nka ditaba tse ka reng tsona tse ho etsahala e le hore e tse bona o bana lane ka ba e ska ba le balwa na go ba bohlokwa ho etsa bona ja khona le Mashotlo e ka ba bohlokwa hona ho a esale ke tla tseletsa ka hore mmuso wa Lesotho hona le hore